Manama envía itota, manino, nano, querino ante, giemañone iñonte, queca arinque, orioiri awiniri iñomo, tomea iñante, togente wene vene keranitapa, itota tomenani nanite. Boto mempo, ñuuna ganka tomenga nano, kero aye queca iñampa, aye boto arrobain kebo imopa. Ante apericandapa, manina anga ininque, tomenani goromenque pininque, monon tomenga inante, ebanon kete venomo en inga, ante goromenque nangi que garanimba, tomenani tomea gemañone iñonte do queca ingamba, aye goromenque vengon in boto mempo inongaimba, ante teririnque tomenga boto vengon imba imopa, ante bain que cambato, ante tomenani goromenki pingaranimba. Itota arorani nanite ima yaninke. Boto minite nawan amopa. Boto vengon memo inomo inke. Eron kete arbuke namanke kebo imo. Boto mempo evanon ke karinke. Boto arorunke kebopa. Ere boto mempo nanon keromai. Boto vengon memo inte arobain kebopa. Ere mempoka memo yemote. Tomenga botimote warete ponininke. Tomenga nanon keron tomano ante botimote oromonga abo imopa. Aye minito. Evanon ke kamemo. Ante veke minimpa. Ante kerinke tomenga goromenke bamonenga. Nanon keron ante. Boto imote oromonga ate. Boto wete kebo ake minimpa. Ere boto mempo ñomo. Ememo venga inani nanite. Ñani memoninke. Minito mi mini keminke minimpa. Ante ponon ke kambay. Boto tomenga memo ñomo. Arobain kebo imopa. Ekano ingante. Bito min keminke bimpa. Ante aineno inte. Boto tomenga ingante ponon kebo ate. Min an keminke kaimba. Arobain boto mempo ñomo. Waurani nanite arinke. Ekano wa ke kantawo. Ante. Ekano wene ke kantawo. Ante apente anamay ingamba. Vete ere boto tomenga memo yomote tomenga. Bito manino ante. Waurani tomanani nanite. Apente anke bimpa. Ante que gakaimba. Manomain kerinke boto mempo. Waurani boto imo. Nani wa abain. Arobain boto menga ingante. Tomanani wa keranimpa. Ante que gakaimba. Boto tomenga memo yomote. Ne wa aramay inga ñomo. Tomenga boto mempoka. Boto imote da pononga ingante. Arobain wa aramay ingampa ton. Anti itota apericandapa. Aya pedirinque. Minite nawan amopa. Waokan boto ano ñininke. Boto imote nenda ponon aiga ingante. Ne vere ponenga ñamon. Tomenga nano apente. Pante bebingino goramay que kaimba. Vete tomenga nano mena main kivingino go que kaimba. Ere tomenga mono ememu. Vengino ñipo kerinke. Mena main mono kivingino do go kaimba. Minite nawan amopa. Waurani nenke menani inke. Tomenani ememu venga inani bay. Inonani inte. Tomenani ñomo. Mengon imemo. Boto terepamo. Ñenke ranimba. Ñoune tomenani. Nani engi ñone. Do batimba. Ne ñenani ñomo. Tomenani nani mena main kevingino go keranimba. Mengon inama nen kemenonga inte. Tomanani nani kemema ante nen goronga ingamba. Manomain bidenke. Boto tomenga memo arobain. Nama nen kemenomo inte. Tomanani nani kemema ante nen goromo imopa. Aye waubo ñagaimo yemote. Tomengan ponon que cambienke. Boto ne amo barinke. Naman ten piente kerinke ere. Ekano wa que cantao. Ante. Ekano wene que cantao. Ante ne apente animo imopa. Boto manomaino ante. Apenibo ñininke minito. Ebano anga memo. Ante anamainke minimba. Ere ememu venga inani. Tomanani tomenani nani boriro. Ne oñonga inani ñonanite. Ere boto terepamo inke. Tomenani nani eñi ñione poni impa. Boto terepamo ñininke. Tomenani tomanani tapon keranimpa. Ne wa que gainani ñomo. Mena mai nani kivingino nani gokinke ñani o memo keranimpa. Ne vene que gainani kikine. Nani apente. Pante ememo wevingino. Nani gokinke o memo keranimpa que mini. Anti itota aperigakaimba. Aye guro menke apedirinke itota imai apericandapa.
Boto eron kete namanke arboke kebo imo. Vete mengun imbote imote. Ebano anga nyininke. Boto manino ante. Hekano wa que cantavo. Ante. Hekano vene que cantavo. Ante apente amopa. Aye boto apente ano inyomo. Como no ino ante impa. Ere boto tomemo amai. Que era mai imopa. Vete boto mempo. Boto imote. Nenda ponon aiga nano amai kebo imopa. Boto namanke aninke. Ebanon kebo. Ante apenebo bai minito. Onon quiero ante impa. Ankero minimpa. Boto ebanon kebo. Ante wakan boto be ante ne apeneka ingampa. Tomengan boto imotero ante. Nano apenero inyomo ere no impa. Ante nyemopa. Minito boto imotero ante. Ebanon keka. Ante nyinkete ante. Wan ne epene gironon aveka. Warani nanite da goro minitapa. Aye wan mani nani nanite. Boto imotero ante. No apeneka nyenanitapa. Boto ebanon kebo. Ante waurani boto be apenekeranimpa. Ante boto anamai imopa. Vete. Minito boto emo beenke kiwinke binimpa. Ante kerinke. Boto manomaino ante apenetabopa. Wan ne epene gironon. Tomen añomo. Tin worono inkare beko bai ingakaimpa. Aye. Tomen anano angaino ñan bai impa. Ante arinke minito wanteyo ñonte. Wa impa. Ante watapen to minitapa. Boto ebanon kebo. Ante wan ne epene girononga. Nano angaino be. Waurani manino ante. Du enwokarani. Ingaranimpa. Aye boto mempo. Vito ima inke. Ante. Toma inke que bimba. Ante boto imote nano angaino bai. Ante do que romo imopa. Boto mempo. Boto imote da ponon aiga ingampa. Ante warani boto querino be. Do nyenanimpa. Aye boto mempo. Boto imote nen da ponon aiga inyom arobai. Boto ebanon kebo. Ante apeneka nyengaranimpa. Minito gikine. Tomen ante aramai mini inte. Tomen nano terepamo inke. Como enyenamai mini paton. Aye boto mempo. Boto imote da ponon amponimo imopa. Ante minito ponen amai mini inte. Ere tomen nano angaino. Ante entawenamai ki mini minipa. Mengun anga nyininke. Nani lleve mongainta. Eremo aromini inte ere minito. Manino nani lleve mongainta amuni bienke. Monito ven amai moni kiwingino. Goke monimpa. Ante poni mini minipa. Enyempa maninta lleve moninke. Boto imotero ante apenirinke. Lleve mongarani apa kiwimini. Boto. Minito ven amai mini kiwingino ante. Pon airani. Añomote minito wete. Ba aninke. Boto veka pon amai iminipa. Anti itota aperikanapa. Aya pedirinke tomenga. Waurani boto imote. Wa arinke apenekeranimpa. Ante anamai imopa. Angandapa. Inyempa. Minito ebanon que mini. Ante boto do inyemopa. Mengun inano warete ponente entaweno. Minito entawena main que minipa. Ante do inyemopa. Mengun yanga nyininke. Boto wen ponimo arinke. Minito ba ante. Boto imote ponen amai minipa. Wakan ikine. Nama aninke ponga ininke. Minito maninga ingante. Au ante pone mai minipa. Ante awero. Minito wakainga. Boto imote wa arinke. Wa apenekeranimpa. Ante que mini awero. Inkete minito. Mono mengun ine arokanki ingainga ingampa. Ante. Tomenga mono imote wa arinke apeneke kaimpa. Ante keramai minipa. Mano maimbe. Minito boto imote. Eron kete. Poni mini. Boto mempo veka uninke. Minito y minitero ante boto. Inani vene kerani inani tapa. Ante anke boimba. Ante minito pone minitao. Mano maino ante ere. Pone namai irane. Vete moite uri nano angaino inyente beyenke. Mono kimingempa. Ante pone minipa. Inyempa roka moite uri. Mini pone non anyomo. Ne vene que minipa. Ante anke kaimba que mini. Minito moite uri ante. Ponente bain arobain. Bote imote. Ponen kero minimpa. Ere tomen boto. Imotero ante llevemon a kaimba. Moite uri nano llevemon aino. Ante ponen amai mini ninke. Minito eron kete. Boto apenero ante ñininke ponen imini. Anti itota maniñere inki aperiga kaimba.